Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳтәылаҿы ақыҭанхамҩа ԥырхага азҭо ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара рацәахеит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳтәыла ақыҭанхамҩа иаиуит 200 тонна инарзынаԥшуа ахимикатқәеи еиуеиԥшым амыругақәеи. Абра иааргеит ахәшә агәҭакақәа фба, уаанӡагьы иааргахьан. Ари ахә змоу маҭәахәароуп, аиха иалху, иара иамоуп афункциақәа, нас абаҳчақәа ахәшәтәуеит, аҵла дуқәа ахәшәтәуеит, мармеладжә адагьы ҳкәаҷа шкәакәақәа ахәгьы иқәуп, урҭ рзыҳәан нас афункциақәа змоу ауп, убри акы миллионк аҟынӡа иаԥсоуп, нас абри иаҳзаарышьҭыз дара иаахәаны. Убри анаҩсан ара иааргеит ахәшәқәа, иахьа еиҭа ахә ақәхны абри амармеладжә ԥҭы зларку аловушка ҳәа изышьҭоу абарҭ ауаа ишынираҳҭахьоу. Убарҭ ҳаԥхьа азыҳәан еиҭах абра нас иаарган, абра аԥхра аҿуп, ижәбоит. Ус сынтәа абри иахьа ихраркәшоит, сынтәатәи ашықәс иҟарҵаз 110 миллион рыхә амаҭәахә иааргаз, нас аҵәахырҭа аан ишьҭоуп, ижәбеит. Абра уажәы излаҟоу ала ҳаԥхьа ааԥын азыҳәан аус злаҳуша, ақәҭәага иақәаҳҭәо, иҟаҳҵо зегьы абри ачымазаҩқәа ртәы зегь рыла еиқәшәаны иҟоуп иахьа. Ҳаԥхьа 21 шықәса азыҳәан аус злаҳуша. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны ҳтәылаҿы амармалташь ԥти аҟанҷи уҳәа хкы рацәала аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо рнырҵәаразы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа мҩаԥган. Арҭ аусурақәа ируакын ахәаҷамаҷақәа напыла реизгара. Аҵыхәтәантәи аус абыржәы имҩаԥаҳгеит напылатәи аизгара ицоз. Ижәбо, нас, уажәраанӡа 10 мш, 15 мш раԥхьа араионқәа рҟны еизыргеит, 4000 кьыл рҟынӡа абас амармалташь еизганы иаларҵеит. Уигь нас ахә ршәеит, ауаа ироуеит, излеизыргаз ахә ироуз, убри аҟынтәи нас уи зегьы иреиӷьу методны иԥхьаӡоуп иара. Убригь ҳаԥхьаҟагьы иҭаххар, уигьы иаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Беслан Џьопуа иазгәеиҭеит, ахәаҷамаҷақәа рнырҵәаразы ишазоужьыз 130 миллион мааҭ. Аҵиаақәа ԥырхага рызҭоз ахәаҷамаҷақәа рхыԥхьаӡара акырӡа иахьеиҵахаз иабзоураны, сынтәа иреиӷьӡоу аҽаҩра ҟалеит. Иара азыҳәангьы хәыҷык иманшәаламхаз акәхап, иҟоу аԥсабара аҭагылазаашьа, аха уи адагьы иҟаз аусқәа зегьы-зегь убранӡа инанагеит, сынтәа ишыжәбоз еиԥш, аҽаҩра иаԥырхагамхаӡеит. Аҽаҩра ауаа иҭаргалеит, ирҭиит, 115 нызқь тонна мандарина иахьатәи амшала иахыргахьеит аҳәаа. Иҭихьеит, иҵегь ашықәс ашьҭахь, ҿыц ашьҭахь ирҭараны иҟоу ыҟоуп, макьана изхьымӡақәо зегьы иқәыз. Ажәакала, уи ачымазарақәа сынтәа иаԥырхагамхартә еиԥш, абри аусқәа мҩаԥган. Иахьа ижәбо еиԥш, нас уи профилактика ҳасабла уажәшьҭа аус ҳамоузар, иара ахаҭа проблема дуны иҟамлараноуп уажәшьҭа ишыҟоу. Ахәаҷамаҷақәа рнырҵәаразы иаагаз амыругақәеи ахимикатқәеи еидыркылоит Абхазпродэкспорт аҵәахырҭақәа рҿы. Амармалташьтә ԥты анырҵәаразы иаагаз амыругақәеи ахимикатқәеи ҳтәыла араионқәа зегьы ирызшахоит. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.